Ndiyazibulisela ngokuhlwanje wamkelekile kusasazo lwethu olukhethekileyo kwi-MPK TV. Igama lam ndinguJessica Bobo. Inkqubo yonxibelelwano nolwazi lukarhulumente eMpuma Kapa isandula kubamba iphulo leentsuku ezili-16 ezichasene nobundlobongela obujoliswe kwabasetyhini nabantwana kuzo zonke izithili zeliphondo kwakunye nakoomasipala abambaxa ukusuka ngomhla wama-25 kweyeNkanga ukuya kowe-10 kweyoMnga. Umxholo wakulona unyaka uthi Letsema, working together to end gender-based violence and femicide. Eli phulo lihlabe ikhwelo kuluntu ukuba lumanyane ngokuchasene nobundlobongela kunye nokuphathwa gadalala kwabantwana nabantu basetyhini, ngelixa likwaphakamisa inkxalabo nangolunye ulwaphulo-mthetho oluchaphazela eli phondo. Oku kuboniswe ngokubamba imingcelele ezitalatweni kwakunye nokubamba ingxoxo noluntu ngale mikhwa. Ngoku apha kwesi sikhululo sethu eGqeberha sinomkomishinala wenkonzo yesipolisa eMpuma Kapa uNjengele uThandiswa Miranda Khuphiso nozakuthi athethe ngolawulo lolwaphulo-mthetho kweli phondo. Njengele, mandikubuliseni kwamkele enkqubeni. Mandibulele, ndibulise Jessica, ndibulise nangakumbi kubamameli beMpuma Kapa TV. Njengele, sisandula ukuqukumbela iphulo leentsuku ezili-16 ngoku i-16 days of activism ukutsho ezo ke ngoku zichasene nokuxhatshazwa kwabasetyhini kwakunye nabantwana. So nangoko siphuma kuloo nto ziseninzi iziganeko esidlula kuzo nezivayo into yokubana ziyaqatsela iziganeko zokubulawa kwakunye nokuphathwa gadalala kwabantwana kwakunye nabantu basetyhini. Ingaba mhlambi kuwe ngeyiphi indlela yokuqinisekisa into yokuba uluntu lusebenzisana nabantu bomthetho ngendlela efanelekileyo ukuze zinciphe ezi ziganeko? Kubuhlungu ukuthi silurhulumente ingakumbi kumzi wamapolisa ukuvakalisa ukuba kanye ngalamaxesha esithi sivakalise ukunyasha nokuthi ulwaphulo-mthetho lugxile kwabasetyhini nabantwana lube luyaqatsela, kodwa kube kukona sithi sibonakalise amanani amakhulu. Nakulena ke esiphuma kuyo ka-16 days of activism of no violence against women and children, sibone sinamanani amakhulu abonakalisa ukuthi sicinga ukuthi ingathi xa sivakalisa ukona abenzi lolwaphulo-mthetho bafuna ukusibonisa into yokubana bayaqhuba nokulenza. Okubalulekileyo ke sikucelayo kuluntu ngokubanzi kukuthi masibe ngamathandazwe. Kulula xa ungumntu ohlala nabantu umbone lo mntu akafani njengasiqhelo, ikhona le nto imphazamisayo, utshintshile kwimo yakhe, akasafani nobabuncoko esibaziyo, akasafuni ukuthi ahlale nabanye abantu, ubonakala ngathi ulikhweswa into esingamazi eyiyo. Ifune ke ngoku ukuthi xa umbona umuntu onjengalowo uzama ukusondela, ufuna uqonda into yoba ingaba kwenzeka ntoni na. Olu lwaphulo-mthetho ke lugxile kakhulu kwabantu ababhinqileyo nabantwana. Apho sithi siva ubuhlungu khona kukufumanisa into yokubana abantu abenza lo mkhwa ngabantu abangootata. Ootata abo bekumele bangabo abangabakhuseli babantu abangoomama kunye nabantwana. Xa sigxila ke sizama ukukhangela oyena ndonakele bakusukela phi na, sifumanise ukuthi bona kuqala abatata ngootata bathi baxhatshazwa phaa ekukhuleni kwabo basengabantwana. Ubuhlungu ke bobokuba baxhatshazwa ngamaxesha apho ezi zinto yayiba zizinto ezithethelwa ekhaya, zingaphumi zithi phaa kuthethwe ngazo khona ukuze zinyashwe. Ibangele ke ngoku loo nto ukuthi umntu ebelixhoba ayikucinezele okumehleleyo kuye ngaphakathi, akuphuhlise ngokuthi acinezele owakhe eziba ixesha lihamba. Njengele, mhlambi nje uqinisekisa nokucaca into yokuba ngabana ingaba ngeyiphi mhlambi enye indlela ekunokuliwa ngayo lo mkhuba ngaphandle nje kokuba kube kuphuma amaphulo ngaxesha lonke? Okubalulekileyo ukuba masibe ngamathandazwe. Amathandazwe ke ngabantu abaza kuthi banganyamezeli xa bebona okubi okwehlayo. Olu lwaphulo sithetha ngalo amaxesha amaninzi lwenzeka ngaphakathi kwizakhiwo, emakhaya, kwindawo zentsebenzo njalo.
kodwa kwahlala kukhona umuntu obonayo bakwenzekani, kwahlala kukho umuntu onwalo ulwazi okanye umuntu okrokrayo. Okubalulekileyo ke xa unento oyikrokrelayo yithi uhambe uyokuxela. Ngoku singumzi wesipolisa sinawo namaphulo okuba xa uthe waphakamisa waxela, singathi sifuna igama lakho usixelele uba ungubani na, singathi sifuna uba usixelele inombolo yakho uba ingubani na, kodwa sivulekile into yokubana ukwazi ukuphakamisa anonymously ke ngelasenikela kwamlungu, uxele into yoba endaweni ethile ukhona umkhwa ongaqondekiyo oqhubayo, uyiyekele kuthi ke ngokumapolisa sithi silandele apho. Commissioner, xa kanye uthetha ngezinto ezifana nokuntoba kufowunwe kuxelwe zonke izinto ezenzekayo, enye yezona zinto zibalulekileyo kumatyala oxhatshazwa kwabasetyhini kunye nabantwana yinto yokuba ngabana bubungqina obungekhoyo obuqinileyo obaneleyo. Ingaba mhlawumbi ngeziphi ingcebiso inkonzo yesipolisa enokuthi izinike kuluntu ukunceda lifumane ubungqina obuqinileyo xa bechaza ulwaphulomthetho phaa kwinkonzo yesipolisa? Okubalulekileyo kukwazi, ingakumbi xa sithetha ngohlukumezo lodlwengulo, kukwazi into yokubana umzimba wexhoba uyi-crime scene wona kuqala. Le ndawo athe wahlukunyezelwa kuyo uyi-crime scene. Ukuba kwenzekile waba kwisithuthi, esa sithuthi kulaa ndawo abehleli kuyo, leyo yi-crime scene. Xa sigxila ke nangakumbi sithetha ngomzimba, umntu othe wadlwengulwa uyakwazi into yoba phaa kuye sifumane le nto esithi yi-DNA eza kuthi ibonakalise into yokubana kule ncindi yakho ulixhoba unjalo, ikhona incindi engeyo yakho ethe yafakala yangena apha. Sikwazi uba sibonakalise ukuthi ngubani nakanye umenzi woku, ngoba amaxesha amaninzi uyawufumanisa into yokubana ngabantwana abangakwazi ukuzithethela abathi babe ngamaxhoba kwizandla zabantu abakhohlakeleyo, abangazokwazi ufika ezinkundleni zamatyala bacacise bakwenzeke ntoni na, abaxhomekeke ngamaxesha amaninzi ukuthi bazobe, uthi ngokulo mzobo xa umntana emncinci ukwazi udibanisa ubone ukuba inoba kuthethwa ngabani. Kodwa eyona nto esinceda kakhulu yincindi le esithi yi-DNA. Xa ubani ke ethe wadlwengulwa ngaphandle kwencindi, kuye kube khona okushiyekalayo apha emntwini lo ulixhoba, neenwele ezingezo zakhe zinxumaniswe kubonakala uba olu lolwakhe unwele, olu ayilolwakhe unwele. So siyayikhuthaza ke singumzi wesipolisa into ethi xa uthe waba lixhoba lodlwengulwa, yeka ukuhlamba, sukuhlamba, mawude uqiniseke into yokubana amapolisa akuthe anxulumana nawe, akuthathe akuse kwagqirha, ugqirha lo uzawuthi axilonge abe nako ukungqina ngokwencindi azawuthi ayifumana apha kuwe into yoba ngokwenene udlwengulwe. Ziluthi ke ukuphando lwamapolisa lona libonakalisa into yoba ewe udlwengulwe ngubani. Okubalulekileyo ke nangakumbi siye sibe nengxaki ukuthi zithi sezivuliwe ezi cases lamatyala ukuthi umntwana okanye umuntu ongumama udlwengule, baphinde kwalaa muntu ebezovulela ityala abe nokuthi uzolicima ityala. Siyayiqaphela ke leyo into yokuba ngumkhwa wexhala lokuxhomekeka lokuba ukuba ngaba lo tata undenza le nto ndithe ndahamba ndoxela emapoliseni uza kuthi abanjwe, akube yebanjiwe sishiyeke sisokola apha ekhaya singenanto yakutya. Ndiyakufuna ke ukukunyhasha oko ukuthi ukusokola kumnandanga kubuhlungu, kodwa kungcono ukusokola kunokuba usokole emotional ngaphakathi, ngoba xa uthe wasokola ngapha ngaphakathi ube na-emotions ezithe zavayeleka zizawuphuma ngendlela ongathandiwe maziphume ngalo, zibonakale kuphakaka. Laa nto sithi xa uthe wamane ugalela ibhotile nomane ugala ibhotile isawugcwala ibhotile iye ibheste, isawubhesta ibhotile kungenzeka okubi kunoku wena ubukufihla. Okubalulekileyo phakama uhambe uyoxela, uzawulufumana uncedo kurhulumente. Siyasebenzisana neDepartment ka-Social Development ukuthi amakhaya angathathi ntweni abe nako ukuba angabonelelwa ngokuthi kuswe phantsi kwempumpu. Enkosi Mkomishinala, leyo ngenye yezinto nje ebalulekileyo ezibangela into kubana abenzi bobubi babe kanti abafumaneki. Enye into ingaba mhlawumbi yintoni into ekufuneka luqinisekise ngayo uluntu kuba aluyenzi kwindawo ulwaphulomthetho olwenzeke khona, uqinisekisa into kuba aluphazamisani nobungqina obukhokelela ekugwetyweni kwabenzi bobubi? Ngokokukhumsha ke ngentetho yasemzini siye sithi sicela ukuthi siyipreserve i-crime scene. Into ke leyo ethi xa kuthe kwenziwa ulwaphulomthetho sukuphathaphatha,
yiyeke imeko ingolu hlobo ofike wayibona ingalo, uyiyekele kwizandla zamapolisa wona athe aqeqeshwa akwazi into yokubana angaluqoqosha kanjani na obo bungqina bathi bafumane kuloo ndawo yesehlo. Commissioner, ngokusekelwe kumava akho kwinkonzo yesipolisa yoMzantsi Afrika, mhlawumbi ngeziphi imeko okanye imeko zentlalo okholelwa into yokubana zinegalelo ekuxhatshazweni kwabasetyhini kunye nabantwana? Abantwana bandiyaqala ngabantwana. Abantwana kukho umkhwa ombi oqala usukela kwimo yokwahlukana kwabazali, le esithi i-divorce ngolwasemzini. Xa kwenzeke i-divorce kukho abantwana abancinci, ngamaxesha amaninzi iinkundla zikamantyi ziye zithi abantwana makashiyeke nomzalikazi, intetho ethi umntu ongumama. Ekuhambeni kwexesha umzalikazi ehleli nabantwana uye aqhubeke nobomi bakhe, adibane nomntu ongabazaliyo abantwana. Ozawuthi lo mntu esawufika apha ekhaya yena ajonge into yokubana ubufumene ubushushu bothando bekhe waluphuncula, alibali into yoba kukho abantwana apha bangakwazi ukuzithethela. Baphele ke ngoku abantwana babe ngabantu abaxhatshazwayo ngenxa yalo mntu uthe wafika kweli khaya ongabazaliyo abantwana. Okunye esikuphawulayo kukuxhatshazwa kwezidakamizwa notywala. Zezona zinto ezibangela into abantwana bashiyeke bengenabani, bengakhuselekanga, kungabikho mntu okwazi uqinisekisa uba umntwana ukhuselekile, umntwana utyile, umntwana usendaweni efudumeleyo, umntwana uyile esikolweni wabuya esikolweni, ngenxa yento yokubana abazali ingqondo zihleli nje zithe lwalo kwiziyobisi. Yiyona nto esikhalimelayo kakhulu le ukuthi abantwana mabaxatyiswe, abantwana mabakhathalelwe, abantwana mabathandwe khona ukuze bakhule bakwazi ukuba ziinkokheli zangomso. Enkosi kakhulu. Enye yezinto, kukho inkxalabo malunga nexesha amapolisa alithathayo ekufikeni kwiindawo zolwaphulo-mthetho ukutsho ukuphendula kwakunye nokungabi nathemba kwinkonzo yesipolisa apha eluntwini. Ingaba mhlawumbi ngawaphi amanyathelo enisele niwathathile ukuphucula ukuhanjiswa kweenkonzo koluntu? Esipoliseni ndicela uphawula le ndawo ethi asinawo amapolisa alungene istrato nestrato, asinawo amapolisa alinani elingene umzi nomzi okhoyo. Koko uphawule into yoba kukho i-police station ezawuthi le police station ibe ne-area ethi iyiseve. Kodwa ukuzama ukukhawulelana nalapho ke esingafikelelekiyo khona, sinayo i-app app esiyibiza into yoba nguMySAPS app. La app ithi ikuncede kubantu abanazo i-smartphones abanokuthi bayidawunlowude, ikuncede into yokubana ikuhambele ufikelele apho amapolisa ebezawuthi acothe ukufika. Sinazo ne-toll free numbers ezibangela into yokubana umntu akwazi ukuthi ndinale ngxaki. Okubalulekileyo kukuqiniseka into yokubana xa amapolisa engafiki ngale mizuzu yi-20 ne-30 owabize ngayo, funeka uyazi into yokubana anceda obethe waba uxhaphazekile kwaripota kuqala kunawe, kodwa okubalulekileyo azawude afike. Enye into enokunceda ke ngulo MySAPS app endithetha ngayo, yile toll free number endithetha ngayo, and okungakumbi kukwazi into yokubana nakweyiphi na i-police station apha eMzantsi Afrika uvumelekile into yoba ungolufaka ulwaphulo-mthetho olawukuthi luthunyelwe kuloo jurisdiction apho wehlele seso sihlo sinye khona. Commissioner, enkosi kakhulu. Xa sikule ndawo sizawuke sithathe ikhefu, nakuwe ke mbukeli uzungayi indawo ngokuba siza kubuya nomcommissioner. Wamkelekile kwakhona kusasazo lwethu olukhethekileyo sithetha nomkomishinala wenkonzo yamapolisa ephondo laseMpuma Kapa uNjengele uThandiswa Miranda Khuphiso ngolawulo lolwaphulo-mthetho kweli phondo. Komishinala, manibuye ndikwamkele kwakhona phambi kokuba ibe kanti siya ekhefini uthethile into yokuba nabani na angakwazi ukufikelela kwinkonzo yesipolisa. Ungakhe mhlawumbi usixelele ngeenkcukacha umuntu anokuthi azithathe ukufika kula website kwakunye nakula number obuthetha ngayo? Okokuqala, i-app eno-downloadwa nguye nabani na ophethe i-smartphone. Igama le-app nguMySAPS app. MySAPS SAPS app. Uyayidownloada ku-App Store, izawuthi ikunikeze i-contact numbers ze-police stations zonke zase-South Africa.
ikunikeze nabaphathi bezo police stations. Okulandelayo kwi-police stations nganye othi ungene kuyo wofika kukhona i-board electronic ebhala i-contact numbers uqala ku-station commander uyogqibela ngomcommander wasemarelifini okhoyo apho. Okungaphezulu ke apho ii-vans ezithi sizibone zihamba kwindawo zethu zine-numbers zibhaliwe amagama e-police stations zibhaliwe nee-numbers ezithi zibe luncedo kuluntu. Ngaphezu koko sinayo ne-line, le line yona iye yathi ya-establishwa for i-extortion ibisixakile kodwa zonke iimeko zolwaphulomthetho zithi zithathwe kula line. Yi-contact number engu-082 337 1561 082 337 1561 yinamba ezawuthi ikuse kwiphondo laseMpuma Koloni ufumane uncedo. Kodwa okwengeza apho ikhona inamba engu-toll free yakwa-national, yona le namba ingu-0800 911 011. Inkosi. Inkosi kakhulu Njengele, ngethemba ukuba ababukeli abazithathile zonke izinamba yaye baza kufumana uncedo ngalo. Uqhubekeka phambili Njengele, kutshanje iMpuma Kapa iye yagagana nokunyuka kwamatyala ubuqhetseba, nto leyo ekhokelele kungenelelo lweofisi yesipolisa kazwelonke ngokutyalwa kwabasebenzi abawongezelekileyo. Ukutsho ingaba mhlambi ngokithini imeko malunga nokuphangwa kweli phondo, ingaba mhlambi niyawuphumelela umlo, ngaba kukho ukuncipha kolu lwaphulomthetho? Ukuthetha nge-extortion ngumba ongumkhwa ombi osihluphayo kakhulu lowo obangele into yokubana masibone ii-businesses ezininzi apha kweli Mpuma Koloni zivalwa. Kodwa ithe isawufikelela loo nto leyo yokuthi saye saqiniseka into yokubana sivula i-extortion line apho wonke ubani azawuthi akwazi ukuxela isenzo sobubi obo. Siphumelele kakhulu ke ekwenzeni leyo extortion toll free number, kuthi abahlali baye bafone baxele zonke izinto eziqhubekayo. Kodwa okubalulekileyo khona kuko oko enokuphawula kukuba baninzi abantu abangabenzi bobubi esele sibabambile sabagibisela ngapha kwezitshixo. Maninzi amatyala ethe sahamba sawasa kwiinkundla zamatyala apho bonke bathe bafumana ukugwetywa kwaye bagwetywa i-hefty sentences. Aluphelanga, lusekhona, kodwa amanani noko ngoku athande ukwehla kakhulu ngokuba amapolisa akhona kwindawo zonke kwaye siyaqinisekisa ukuthi silusiphula nongcambu olwaphulomthetho lubizwa njenge-extortion. Nkosi kakhulu Mkomishinala, sithetha ngamanani njalo. Iinkcukacha manani zolwaphulomthetho zakutshanje zibonisa ukuba olona lwaphulomthetho luxhaphakileyo eMpuma Kapa luquka ukubulala, izenzo zolwaphulomthetho ngokwesondo, ukubetha, ukukhuthuza nobusela bemfuyo. Ingaba mhlambi lithini iqhinga le-SAPS lokujongana nalo mkhwa ufana nalo? Mandiqale ngolwaphulomthetho lokwabiwa kwemfuyo. Sakukhumbula into yokubana iMpuma Koloni liphondo apho esingathi ngentetho yasemzini liphondo eli-rural ubuninzi bendawo zalapha eMpuma Koloni. Ke ulwaphulomthetho esilubiza njengoba kukubiwa kwemfuyo lolona lubangela into yokubana iintsapho zethu zasemakhaya zibonakale zisiva kabuhlungu kwaye ayibiwa nje imfuyo, ibiwa de kubulawa abanikazi bayo. Sithe sakuyiqaphela ke le nto yalo mkhwa yokubiwa kwemfuyo, saqinisekisa into yokubana siyahlangana nabanikazi bemfuyo. Sahlala phantsi saqwalasela kujonga into yokuba singenza ntoni ukuze siphume kulo mkhwa. Safumanisa into yokubana abafuyi abaninzi imfuyo yabo abayimakishanga, abayibrandanga, ayinamaphawu. Sazama ke ukukhuthaza ukuthi umuntu ngamnye abe nophawu lwakhe ukwenzela imfuyo yakhe yaziwe uba lena imfuyo yakwaKhuphiso ngophawu oluthile, lena imfuyo yakwaDladla ngophawu oluthile. Abahlali ke nabanikazi imfuyo bathe bazama ukuba basebenzisane nathi imfuyo eninzi njengangoku iphawulwe.
Okona ke kusixhalabisa nangakumbi yile nto sithi ke ngesiXhosa kukukhaphela kwemfuyo. Sesafumanisa into yokubana imfuyo lena abanikazi bayo bayivulela nje buhlanti izihambele iziyabulele kungabikho mntu oyilandelayo laa nto sithi kukwalusa ayoluswa. Saqaphela ke futhi ukuba abanikazi bemfuyo abanazo izixhobo zale mihla ubuxhakaxhaka esingathi xa sibubiza zi-CCTV cameras kunye neetreka abanothi bazifake kwizilanyana zabo ukwenzela into yokubana akwazi umntu athi ngokwahlela apha endlini akwazi uyibona into yoba imfuyo yakhe iye kweliphi na icala. Omnye umkhwa esesawuqaphela ngakumbi ngokubana asibaqonda abantu esibaqashayo babasigadele imfuyo yethu. Sibona nje kwamntu onkqonkqozayo othi uzocela umsebenzi usithi ndilusele ezigusha ndalusele ezinkomo. Xa sekuthe zabiwa ke ngoku afika amapolisa abuza into yokubana ngubani lokwalusela ezinkomo, wonke umzi nomzi uzofika ebiza igama elinye umntu elithi ngundade. Undade lo ke esithi xa simsondeza kwintetho yesiSuthu sithi ngundate. But undade ngutata lowo. So akakho umuntu onoba ngutata yonke indawo. Ithetha ukuthi thina bantu abafuyileyo lemfuyo sinoxanduva lokuba nabani othi azomqonkqoza ecela umsebenzi ube nazo iinkcukacha zakhe into yokubana nasi isazisi salo mntu, lo mntu ungubani kahle kahle, ungowaphi, umazi kuzokuthi ngomhla apho kufike ingxaki khona ukwazi uba unganomkhondo othi wanika amapolisa ekuncediseni ukuthi simfumane uba ngubani nalo wenze lo mkhwa. Okokugqibela xa sithetha ngolwaphulo lwemfuyo ngolwabiwo lwemfuyo ukuthi xa uthe wafuya qiniseka into yokubana kuluqelima kule ndawo imfuyo yakho ihleli kuyo ukwenzela uba kungathi nabani xa efika avule nje iheke ziphume iigusha zakho neebhokhwe zakho ungazazi baziyephi na. Commissioner, inkosi kakhulu. Mvandla nje kulaa nto buke wathetha ngayo edibenisene namashishini. Ngaba mhlawumbi lithini iqhinga le-SABS lokusebenzisana namashishini? Sinayo uphulo esithi xa silibiza yi-Business Against Crime. Okona kona kuthe kwagxila kakhulu ngoba sithe xa siqaphela lo mkhwa we-extortion safumanisa ukuba lwenzeka kakhulu kule nto siyibiza njengokuba zizipaza shops. Saqinisekisa ke ukuthi kufuneka izipaza shops esinazo zibe zi-regulated zizokwazi into yokubana zisebenzisane nathi. Kodwa ngokuba sikuphulo lokuyenza loo nto singekafikeleli ekuthini sigqibile ukwenza kanjalo, siqiniseke into yoba i-police station ne-police station ine-register eyibekayo kwispaza shop ngasinye ukwenzela into yoba la mapolisa ethu athi esithi xa siwabiza ngamapolisa apatrolayo akwazi ukujikela kwesa spaza shop abonakalisa uba ebeke adlula. Nabo abanikazi bezi businesses siyababongoza siyabacela ngayo lonke ixesha into yokubana bawagcine amaxesha okuvula ngokuba bephela bengabantu abathi baxhatshazwe ngabenzi ulwaphulo mthetho kuba bevule ngamaxesha bengamelanga babavulile ngalo. So siyababongoza into yoba abide with i-municipality bylaws ezawubangela into yoba bakwazi ukuthi amapolisa xa efikile abone into yoba kuvuliwe ngexesha kwavalwa ngexesha kwaye kuthengiswa okufaneleke kuba makuthengiswa ngoba ngakumbi kwezi zipaza shops siye saphawula into yokubana kulapho kuye kuthengiswe ukutya okuphelelwe lixesha, kuye kuthengiswe ukutya okungafanelekanga. Lowo ngumba kamasipalathi kodwa sisisipolisa sisebenzisana nomasipalathi uqinisekisa into yoba siyazireyida ezi zipaza shops kwaye azithengisi ukutya okuphelelwe lixesha okujika kube yipoison kubantwana bethu. Nkosi Mkomishinala. Mkomishinala, amaqonga esipolisa asekuhlaleni adla ngokuchazwa njengebhlorho ibridge ebalulekileyo phakathi kwenkonzo yesipolisa i-SABS kwakunye noluntu. Ingaba mhlawumbi zisebenza kangakanani ngoku i-CPF xa sizibiza ke ngoku eMpuma Kapa kwaye yintoni enye enokwenziwa ukomeleza indima yazo ekuthinteleni ulwaphulo-mthetho ekuncediseni ulwaphulo-mthetho? I-community policing forums isi-structure esisikhuthaza kakhulu kwaye esikuvuyelayo uba sibe nazo kuzo zonke ii-districts zalapha eMpuma Koloni ngokuba zona zithi zikwazi into yokubana zibe phakathi koluntu
kwaye ziphinde ngaxesha linye zikwazi into yokubana zisondele kuthi mapolisa ngokuthi zisibonise ukuba kuqhubeka ntoni na ekuhlaleni. Into endingayicela kakhulu phambi uba singene nzulu kulo mba we-CPF singelithi abahlali mabahlukane nalaa mkhwa wokuthi xa bebiza i-CPF members bazibize njengabantu abazimpimpi. Saphuma kolo phulo, nathi singumzi wesipolisa asiseyiyo i-police force, siyi-police service. Into ethileyo sisebenzisana nabahlali, sisebenzisana nee-business forums. Okungakumbi ke sinazo nezinye izi-structures ze-neighborhood watches ezithi zibe zi-linked to the CPF structures ekuzameni ukusincedisa into yoba ulwaphulomthetho silusiphule nengcambu. Asiphelelanga ke apho, sinazo ne-sector crime forums, siphinde sibe nayo ne-youth programs esinazo kwenzela abantwana abasebatsha xa bengazokwazi uba bathethe nathi thina sebekhulile okanye thina sebekhulile singazoyiqonda mhlawumbi ilanguage abayisebenzisayo, bakwazi uba bathethe nee-youth structures zethu ekwaphuleni umthetho. Siphinde sihambe sikwazi kwakhona uba sibe nothi sinxibelelane ne-structure esisibiza njengokuba ngu-spiritual crime prevention. Siyakholelwa kakhulu ke apha ku-spiritual crime prevention ukuthi xa ngaba kukho ekuhlaleni ingxaki ekhoyo, ngabona bakwaziyo ukuthi bathi noko bazise inkolo kwezo structures ezibonakala zinako ukuthi zichasele emapoliseni. Kwaye ndingatsho ndihleli kule ndawo ukuthi siyavuya sinochulumanco kakhulu ngokuthi sifikela kuzo zonke inkalo ekungasingafikelela kuzo ngenxa yezi structures. Esokugqibela ngothi ndisikhankanye si-structure sika-junior commissioner. U-junior commissioner kulapho ke sithi sispreade izandla zethu siye ezikolweni ngokuthi sizame abantwana basezikolweni bakulapho kuqala khona ukuthuthumviswa kwezidakamizwa ukuthi sisebenzise kwa abanye abantwana besikolo ukuthi babe sisibonelo esihle kwabanye aba balapha esikolweni khona ukuze sithi silincothule ulwaphulomthetho nengcambu. Okokugqibela kulo mba ndingayiphakamisa into ethi sinayo i-process yokuya even kwi-tertiary institutions apho sithetha nge-campus safety, apho sifuna uqinisekisa ukuthi kulapho i-energy ininzi kakhulu kubantwana bethu kwi-youth yelizwe. Kungoko ke sinqwena sinomdla wokuthi le energy banayo bayichanele towards ekwenzeni okuhle. Nkosi Mkomishinala. Mkomishinala, kwandile ukusetyenziswa kobuchwepheshe ekulweni ulwaphulomthetho. Ingaba mhlawumbi inkonzo yesipolisa kweli phondo ibusebenzisa njani ubuchwepheshe ukuphucula uphando kokuthintela ulwaphulomthetho? Sisipolisa okokuqala xa sithetha nge-target hardening, ndivumele ndiyiqale le ndawo ethi kulomba ebendizawuhlela kuyo ngolwaphulomthetho ethi kubalulekile into yokubana kule mihla siphila kuwo sibe ne-CCTV cameras, sibe ne-alarms, izinto ezawusinceda ukuthi sikhusele amakhaya ethu. Ukusondela ke ngakumbi kumbuzo wakho, sisipolisa kwicala lokuthintelo sinazo ubuxhakaxhaka esithi xa sibubiza ekulahlekweni kwegama lesintu sithi zii-drones. Ii-drones ke ungangayiqapheli into yokubana isuka phi xa uyibona indanda kwindawo okanye kufutshane kwindawo ekuyo, ithi isiqokelelele uba kwenzeka ntoni kuloo ngingqi. Apho kwindawo sithi singakwazi ufikelela kuzo siqiniseke into yokubana isiqokelela information siyizise. Kodwa okungakumbi nangakumbi sinabo ubuxhakaxhaka esithi zi-dashboard cameras ethi kwimoto ezipatrolayo ungayiqondi wena ubone nje kwamoto egqithayo kanti ngakugqitha kwayo ikwazile ukufumana yonke imininingwane yemoto ezigqitha kuloo ndawo khona ukuze sikwazi ukufumana konke esithi sikuhlanele kwingingqi ngengingqi. Nkosi kakhulu Mkomishinala. Nanjengoko ngoku sikwixesha leziyunguma, abantu abaninzi baza kube bekhenketha besiya kwindawo zolonwabo. Ingaba mhlawumbi zeziphi ezona zenzo zolwaphulomthetho ezixhaphakileyo ngeli xesha kwaye ngawaphi amanyathelo okhuseleko anokuthathwa ngabahlali baseMpuma Kapa mhlawumbi ukuthintela into ezimila kunje? Ndakuba ndiyaphazama ukuba ndingayishiya indawo ethi uninzi lolwaphulomthetho eMpuma Koloni obusobukhankanyele Jessica obufana nokubulawa kwabantu,
obufana nokuthi kuthathwe izinto zabantu ngondlovu, okufana nokuthi kubethwe abantu nokuxhatshazwa kwabantu, uninzi lwako kwenzeka ngenxa yokubakho kweziyobisi. Iziyobisi zizo ezibangela into yokubana ulwaphulo-mthetho ludlange ngohlobo oluthe ladlanga ngalo lusixakileyo ngokwelizwe. Ndingathanda ukuthetha okokuqala malunga nendawo zentselo. Kule mihla sithi xa sijonge amanani sifumanise into yokubana abantwana bethu abaninzi ababangamaxhoba ngabantwana either baya kwindawo zentselo okanye xa bebuya kwindawo zentselo okanye sebepha phakathi kwindawo yentselo tywala. Ufumanise into yokubana umntwana ugqibela ebeyokuzithengela leyo nto ebeyozithengela. Kumnandi ke kwezi ndawo uyofumana abantwana benako nokudensa, umntu adense eshiya le glasi ebesela ngayo phezu kwetafile. Xa eshiya phaa engayijonganga ayodensa esteyijini aphinde abuyele, akayazi ngalaa mzuzu adensayo phaa esteyijini uba kwenzeke ntoni na kwesi siselo sakhe. Kanti kukho umkhwa ombi wokuba kubekho izidakamizwa ezithi zigalele kwezi ziselo umbani engakhange abe ngumntu yena osebenzisa isidakamizwa. Xa sezilapha kwengoku emzimbeni uzifumene ngesiselo usishiye sele usivulile, awukwazi uba ungaba nako ukuthi uyazikhontrola. So ukhontrolwa zizo, uyawuthi ubuye uthi uyozonwabisa, uzawubuya ngexesha elithile, uvuka awuzazi kwakule ndawo ovuka ukuyo, awuzazi noba ufike nini, awuzazi noba kwenzeke ntoni kuwe. Uthi sowuqaphele into yokuba udlwengulwe, ungakwazi ukuthi ubunike ubungqina emapoliseni uba udlwengulwe ngubani, ngoba ingqondo yakho ithe yaphazamiseka sisidakamizo othe wasifakelwa kule drink ubuthe wena uyithatha kuba ufuna ukuzonwabisa. Okusixhalabisana ngakumbi kokufumanisa into yokuba ke kwezi ndawo zentselo esihamba kuzo ngoku kukubona uninzi labantwana abangamantombazana. Abantwana abangamantombazana ngabantwana efuneka bevumelekile njengokuba nabangabafana bevumeleke uba bangakhula kakuhle bazonwabise ngokuzonwabisa abacinga ukuzonwabisa ngako. Kodwa endifuna ukuthi ndiku-emphasize ndikunyhashe kokuthi umntwana oyintombazana ngoyena uba lixhoba ngaphezu komntwana ongumfana. Ngoba xa kuthe kwadlwengulwa wena mntana obhinqileyo nguwe okunqanaba lokuba ungakhulelwa, okunqanaba lokuba ungasuleleka nangakumbi unomntwana ongumfana, ngoba sidalwe sangabantu abarisivayo thina singabantu ababhinqileyo. Kungoko ke namhlanje ndingagxininisa ekuthini abantwana abangamantombazana mabayeke ukusela de bagqithe ootata babo, ngoba babeka ubomi babo esichengeni ngokwenza njalo. Ukugqitha ke apho icrime eninzi yenziwa ngezibhamu. Kule ndawo ndihleli kuyo iintsuku zimbini apho endifumanisene kwenye police stations zalapha kule province yase-Eastern Cape. Umntwana oneminyaka eyi-14 uthathe isibhamu esenziwe ekhaya esithi xa sisibiza yi-homemade, wasithatha isibhamu sinqatshiwe wadubula umntana wakokwabo oneminyaka eyi-11 wamosela wasweleka kuloo ndawo. Izibhamu zininzi kakhulu ezandleni ebengamelanga bazikhoyo kuzo. Xa ndithetha ngesibhamu ke wena lawo ndibhekisa kwi-firearm. Ii-firearms zininzi kakhulu kwelizwe. Siyazama singumzi wesipolisa ukuba sivale amazibuko onke esingazi into yoba ezi firearms zingena kanjani, zivela phi. Iveki neveki asikwazi ufumana ngaphantsi kwe-20 ye-firearms sithi sizibambe, kodwa sikwenza oko azipheli ezandleni zabantu abangendawo. Zizo ke ezinongibangela into yokuba nabani na azibone enolunda, azibone emkhulu phaa ngaphandle kube sazi into yokubana ukwisibhamu emzimbeni wakhe. Siyazenza ke into eziluphulo olufana ne-stop and searches, apho simisa nayiphi na imoto sizama ukukhangela into yoba kukho ntoni na kule moto, side simise nabantu abazihambelayo ngephulo lokuba sifuna ukuzama ukuthi sinciphise inani lezibhamu ezandleni ezingafanelekile. Endifuna ukukhalimela nangakumbi kukuthi xa kuthe kwenzeka kwathiwa kukhangelwa umntwana wam
owonileyo njengomzali mandiyivulele loo nto into yokubana umntwana wam ahambe ophendula ngesehlo sakhe, ngoba ndiza kuthi ndiyamvikela ngomso kuba ndiphethwe yinimba, kanti lo mntwana ndimvikela uzophinda abuye azothi atshabalalise mna kunye nosapho ngenxa yoba mna ndivumele inimba yathatha over. Kuleli xesha sikulo ke le festive season ndivumele Jessica ndithethe ngomba osihluphana ngakumbi wokubana indlela esibusela ngayo utywala masihlise. Xa uthe waphantsi kwempembelelo zotywala awukwazi ukukhumbula konke bekusenzeka kuwe. Okungakumbi nangakumbi ke kweli xesha abantu bayatravelisha basuka kwindawo ebexelengela kuzo inyama baza emakhaya, and uninzi lwabantu base-Eastern Cape baqashwe ngaphandle kweeborders zase-Eastern Cape. Baninzi abantu abazawusuka eKapa besiza ekhaya, baninzi abantu abazawusuka eGoli besiza ekhaya, njalo njalo. Siyacela sibongoza singumzi wamapolisa ukuthi sanusela niphinde niqhube. Kwaye ifatiki iyabulala. Sukuyivumela into yokubana ungene ngapha kweveli ngaphezu kweeyure ezimbini ungxamele ukuyokufika ekhaya ngoba ungaphela ungafikanga ekhaya. Ngcono ufike kade kunokuba kuthiwe awufikanga kwa ukufika ekhayeni. Ndiyakufuna ke kwakhona ukuthi ngeli ixesha sikwixesha apha lesizini yolwaluko. Ewe ndingumntu wasegoqweni endingazivetshe ngento ezenzekayo pha elwalukweni, kodwa ngenxa ye-statistics esihamba sizofika apha ndicinga bafanuba la department kaCocta ayingeke ixabane kakhulu xa ndiyiphalaza into ethi kuzokuthi ga kule ndawo sele siswelekelwe ngabakhwetha abaninzi. Ewe njengomntu obhinqileyo andiyazi into eyenzeka pha, kodwa ngokwe-statistic esifikayo ukuthi sibonakalisa into yokubana abakhwetha abaphaya ngenxa yesomiso sokuba bengavumelekanga basele amanzi ngexesha elithile, loo nto ibangela into yokubana baphulukane nobomi babo. Ingakumbi kwingingqi yasemdantsane baninzi abakhwetha usukela kule summer season ekuqaleni kwayo ukutsho ngoku abathe basweleka. Ndiqinisekile ke ukuba akukho mzali unomnqweno oba ase umntwana wakhe esuthwini ze kubuye isidumbu ndawoni yokuba kubuye indoda. Masibe ngabantu abakwaziyo ukuthi senza amadoda sakha amadoda, singakhi abantwana bazawusishiya kusekushiyeke thina abadala bona baphele besweleka. Ndiyamazi ke u-MEC uba bekule ndawo beza kuthi u-MEC Xolile Nqatha mabaye bephila babuye bephila. Inkosi kakhulu umkomishinala, ngamazwi nje amafutshane njengele ungathi uthini umyalezo wakho kubantu baseMpuma Kapa malunga nothintelo lwaphulomthetho nokusebenzisana engakumbi kwakunye nenkonzo yesipolisa? Singathi sibe nochulumanco kakhulu xa singaba ngamathandazwe sonke singabemi balapha eSouth Africa. Sikhumbule into yokubana akakho umzali oye athi, ingakumbi umzalikazi xa ekhulelwe athi ukhulelwe iphara. Sonke singabazali sikhulelwa abantwana esineminqweno emihle ukubabiza ngamagama abonakalisa into abawuba lulutho kwi-future, bakuba ziinkokheli zangomso. Kodwa sinabo abantwana siphila nabo sibabiza into bangamaphara, siyaboyika ngoba kaloku basebenzisa izidakwamiza basingonyamele thina singabazali bathuthe konke okukhoyo ekhaya. Endifuna ukukugxininisa kokuthi mzali mqwalasele umntwana wakho, mazi umntwana wakho uhamba nabani, wenza ntoni ngamaxesha onke. Ngawo lo mzuzu ingakumbi phaa kula district yase-Alfred Nzo sele bebahlanu abantwana abancinci abalahlekileyo. Andikwazi ukukhumbula into yoba umntwana oneminyaka emibini umsuka njani phambi kwamehlo akho mzalikazi. Ngela xesha ubumkhulelwe lo mntwana wada waya kulaa mini ibuhlungu yaseLabour Ward, ubuneenkumbulo ezintle neminqweno yoba lo mntwana uzawuba ngumntwana olulutho, ude umbiza igama elimnandi uthi nguSimthembile, nguThembekile. Kodwa uthi esakuba khona umntwana ubone uba zikhona ezinye izinto ezibalulekileyo nobabhizi zizo ngaphezu kokumgada. Abantwana bethu babe phambi kwamehlo ethu okanye eGuardians ngamaxesha onke. Okulandelayo ndiyafuna ukuyigxininisa into ethi lixesha lokonwaba olu. Abantu bebesebenza usukela kumnyaka kaJanuwari uzotsho ngoku baneemali zebonuses.
Apho kubuhlungu khona ke kukho abantu abangakhange baqashwa ngaphandle nje ukuba kunqabe imisebenzi abazixeleyo bonto abazawusebenza kwabanye abantu. Ndiyakholwa ukuthi masibe nokuqwalasela ngakumbi xa sisiya ezibhankeni siyodrowa imali. Masingadrowi kubekho imali ezininzi ezandleni zethu. Masikhathale sikhumbule into yokubana aba bangenayo onqevu imali bajonge ukuthatha kwabe besebenza nzima. Masilumke xa sisiya kwii-ATMs because izigilamkhuba zinazo ii-machines abazifakayo phaa ezithi zikwazi ukuba zibe imininingwane yekhadi lakho. Xa ulifaka ikhadi lakho qala ukhansele at least kathathu nakahlanu uqinisekise into yoba nantoni ekhoyo apho izawuthi ibe inokuphazamiseka. Okungakhumbi nangakumbi nalapha ku-online purchases there is a lot of scammers ezithi zenzeke. Qiniseka into yokubana awuthathi the main card lakho lalo bhanka endingafuni ke uzibiza ibhanka, sazazi ibhanka zethu. Sukuthatha ela khadi uyakwazi ukuthi utranslate ube ne-virtual card ezawuthi ikuncede ukuba uthenge nayiphi into ofuna uyithenga online ukuze ukwazi ukhusela imali yakho ekwi-bank account yakho. Emalwandle ngoba siyakuzonwabisa emalwandle masizame into yokubana singayi elwandle siphantsi kwempembelelo zotywala. Amanani abantu abathi batshone elwandle ngeli xesha le-festive abamaninzi kakhulu. Again abantwana mabakhathalelwe. Abakhona amaphulo kwabantwana abafakwe ii-bracelets so that umntana aziwa xa selecolwe ekubeni elahlekile uba ungumntwana kabani ngoba abanye abakwazi kwa ukuzithethela. Okulandelayo xa simisa apha endleleni singamapolisa sidibene netraffic sidibene nemetropolis yazini ukuntoba sinimisela kuba sikhathalele ukuba niyofika kwezi ndawo niya kuzo niphephile. Sanukuba nemisindo xa nibona amapolisa esenza ii-roadblocks wakhuthazeni nazi into bazenzelwa ukuba niyofika emakhaya okanye kwezo ndawo niya kuzo nisakhuselekile. Enkosi. Komishinala, enkosi kakhulu ngexesha lakho nolwazi othe wabe kanti usinika lona. Siyabulela kunjengele nangexesha lakhe nangokwabelana nathi ngolwazi oluxabisekileyo ngolwawulo lolwaphulo-mthetho eMpuma Kapa. Sivile kuba uthintelo lolwaphulo-mthetho ayiloxanduva lwamapolisa kuphela, lufuna intatho-nxaxheba yokusebenzisana evela kuluntu, amashishini kunye norhulumente. Kuthi sonke masiqhubeke ukumanyana ekwakheni indawo zokuhlala ezikhuselekileyo kubantu basetyhini nabantwana kunye nabo bonke abemi. DinguJessica Bobo, de kube lixesha elizayo kamnandi.